Elementor, good afternoon. Sorry, good morning. Good night. Wetin be that? Elementor. If you wan talk to me, sit down now. Why you dey stand dey talk to me? Wetin be that one? Sorry. Wetin happen? Elementor, you know say you be adviser and you be mentor, you dey mentor people, people go know say you dey give them advice. So I come make you give me advice. You come make I give you advice. Na wetin be that now? I dey hear. Problem dey, but na small problem. Wetin be that? You dey take problem. Wetin be that? Wetin you wan talk now? Talk now, I hear now. Just with the high voice for you, you no go. Be like say you wan collect. Sorry, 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 sorry. Wetin be that? Talk. Mama say make I learn work, and my papa say make I do doctor. So like this now, I dey confused for the both. I no know the one I go do. Oh, some parents, some parents, some parents, na dem dey kill children, na dem dey kill children. Eh? Your mama wan make you do law. Eh. My papa wan make I do. Your papa wan make you do medicine. Yes. Make I ask you something now. You don do operation before? No, I still dey go school. Wait, I dey ask you, na me dey ask you. You fit mix drugs like this now? No. You don go where they get issue, solve problem before? Like? You don solve problem for your life before? No, I never be lawyer na. Eh, you never be lawyer? Yes. But you don collect person phone before, talk true. You know say that one na normal thing. You don collect person money before, talk true. Yes. So why your papa and your mama no know say na criminology you suppose study for school? No, you sef reason am now. You get am, you get am. Thief na thief. Nothing concern you concern medicine. Nothing concern you concern law. That's why I say make I come meet you. Thief na thief. Na thief wey dey body. Go school, go study criminology. Forget wetin your papa dey tell you. Forget wetin your mama dey tell you. Follow your talent. You go make am. Abi? Na me dey tell you. Oga mentor. If you say I follow my talent for school, ah, I for don be professional by now na. Follow your talent, you go make am. Oga mentor, you na baba. Follow your talent. You na better mentor. Dey go, dey go. Just follow your talent. No problem, no problem. Thank you. You're welcome.